สวัสดีค่ะ Puiˉ lehˬ haw jaˇ mehˍ, haw jaˇ. Haw tehˬ haw na yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Hpaˇ lo teˇ peuˬ hoˆ a shaˍ mehˍ. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. YouTube paˇ awˬ yaꞈ puiˉ vaiˇ jaˇ mehˍ. Oˇ, maˇ yaˇ taˆ le naˍ taˆ le. YouTube paˇ awˬ yaꞈ puiˉ haˉ meh 105 g'aˇ gaˬ la awˬ k'oˆ ma, Facebook paˇ awˬ 13 g'aˇ teˇ heˆ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ yanˇ law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ a ciˉ laˬ ve awˬ yanˇ le, a ciˉ leh ve, leh jaˇ ve toˉ k'o maˇ heˆ naˉ le, a ciˉ ciˉ leh ve, hk'e k'o teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ piˇ ve hehˉ awˬ le. Hk'e k'o la-oˬ mehˍ, la-oˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o chaw paˆ htaꞈ pehˬ piˇ a laˇ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ ve aꞈ heuˆ gaˇ k'o piˇ a nyi le nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. A lo, haw ve suh la yoˬ le. A lo lo lo, ca dawˇ maˇ tawˆ hk'e taw taw haw ve. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ, ca dawˇ maˇ tawˆ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ, chehˇ a maˇ g'a la yoˬ. Maˇ hpaw hk'e k'o kaꞈ chehˇ a maˇ g'a-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ 121 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn vaˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la laˇ leh chaw naˍ manˇ hpoˆ keu ve hk'e k'ai laˇ. Oˇ hk'e ve awˬ hoꞈ haˉ k'awꞈ tawˆ la mawˬ k'oˆ ma naˍ manˇ k'awꞈ pawˆ leh, naˍ manˇ keu kuiˬ awˬ ti meh, naˍ manˇ keu la paˍ peuˬ laˇ htaˇ naˍ manˇ taˆ awˬ hpfuhˇ taˆ htaˇ hk'e le a maˇ ceˇ. Hk'aˬ hk'e le, peuˬ laˇ htaˇ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ k'o dawˇ haˍ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ aˬ ma te le k'o naˍ manˇ peu eˬ la ve aꞈ ca haˍ la ve aꞈ hkiˉ leh hpoˆ keu ve law k'oˆ ma le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yaꞈ leh naˍ manˇ keu paˍ, naˍ manˇ keu kuiˬ awˬ hteˇ awˬ chi suh suh maˇ k'awꞈ k'ai ceˇ k'oˆ ma. Daꞈ ve sa taˇ kaꞈ tawˆ la-oˬ naˉ le. Laiˉ g'aˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ k'o maˇ shiˍ ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve ประธานาธิบดี Donald Trump leh awˬ le Iran mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nyiˇ suhˉ le, bawˆ daꞈ ve jehˇ tuˬ awˬ pon chi teˇ suhˉ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'o shawˉ pawˍ jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ jeˬ daꞈ hawˍ piˇ le. A lo, shaˍ bawˆ daꞈ ve shaˍ maw laˇ k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ heuˆ la maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ mawˬ gaˇ ve le miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo cawˬ k'o, kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chi ha lehˬ dawˇ sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ a laˇ k'o naˉ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ ve laˇ leh, k'aoˍ maˍ ve รายการ awˬ hk'aw lo le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui a tcuhˉ lawˬ daꞈ a shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ a tcuhˉ kuˬ piˇ a mehˍ. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ oˬ mehˍ k'oˆ leh le awˬ bon te leh a tcuhˉ kuˬ piˇ a laˇ. A mehˍ hehˉ awˬ le a naˉ ma nehˉ te a ve yaꞈ puiˉ a tuˉ k'o maˇ te. A loˉ k'oˍ mvuh kaꞈ, uˉ k'oˍ mvuh kaꞈ, uˉ k'oˍ mvuh kaꞈ hpeh ciˬ maˇ hpehꞈ awˬ le haw ve, haw tehꞈ haw na yoˬ. Haw jaˇ le haw jaˇ tsuhˇ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca dawˇ maˇ taw haw ve awˬ shaˉ k'o hto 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 hto. Aˬ miˍ hk'e k'ai k'oˆ ma haw ve awˬ shaˉ a lo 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 lo. Le haw jaˇ tsuhˇ jaˇ ve, chaw kaꞈ ca dawˇ maˇ taw. YouTube paˇ ve Laˇ hu yaˇ oˬ, liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ tcuhˉ bvuhꞈ taˇ nyi mehˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ aˉ bvuhꞈ taˇ laˇ mawˬ. Le liꞈ kaꞈ tcuhˉ bvuhꞈ taˇ nyi mehˍ, YouTube paˇ ve Laˇ hu yaˇ. Nawˬ hui liꞈ maˇ bvuhꞈ taˇ laˇ leh โทรศัพท์ kaꞈ viˇ liˇ viˇ liˇ k'ai awˬ g'aˇ nyuˇ e ve lehˉ vaˬ. YouTube paˇ kaꞈ, kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ awˬ mehˍ k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ a tcuhˉ feuˍ taˇ laˇ neˬ. YouTube paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ oˬ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le awˬ bon te leh awˬ hkawˇ shaˉ a tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ ve laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. A lo, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ taˍ ve k'oˆ ve haw ve suh la yoˬ. Le, laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ, yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw ve suh la yoˬ ceˇ mehˍ le. A lo, ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ laˬ laˇ k'o gawˬ lehˬ k'ai hehˉ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve a k'oˆ ve, ca dawˇ maˇ taw. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le teˇ hkui lawˬ daꞈ a nyi shaˍ mehˍ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ hkui lawˬ daꞈ a nyi shaˍ mehˍ. Teˇ hkui, teˇ hkui nehˬ le teˇ hkui nehˬ lawˬ daꞈ a nyi shaˍ. Shaˉ kaꞈ g'awˬ maˇ g'a sheˍ haw jaˇ ve. Haw jaˇ ve. Haw jaˇ tsuhˇ jaˇ, ca k'oˆ maˇ peuˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'aˬ lehˬ, ngaˬ ไลฟ์สด ve ngaˬ kaꞈ ca maˇ mawˬ heˆ k'oˆ ma. Haiˬ Laˇ hu yaˇ paˇ awˬ ไลฟ์สด ve nawˬ hui mawˬ k'o a tcuhˉ chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. Haiˬ Laˇ hu yaˇ paˇ awˬ ไลฟ์สด ve a mawˬ heˆ mehˍ. YouTube paˇ awˬ 263 g'aˇ gaˬ la peuˬ lawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaꞈ yaˇ liꞈ sawˇ yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. A lo, haw jaˇ tsuhˇ jaˇ laˇ k'o a ma kaꞈ maˇ te gaˇ law k'oˆ ma chaw chi le bawˬ e ve. A lo, cawˬ e bawˬ ve maˇ heˆ. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a lo, teˇ pawˆ naˍ maˇ taˆ ve hk'a shuˍ le, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ ma ma kaꞈ taˆ ve ceˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ, pehˇ g'uiˬ ca hawˇ, pehˇ g'uiˬ ca caˇ ca lehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ pawˍ heꞈ htaˇ ve pehˇ g'uiˬ chaw mehˍ jaˇ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ g'a teꞈ nehˆ heꞈ ve pehˇ g'uiˬ naˉ. Pehˇ chi kaꞈ le, miˬguiˬ hk'aw kaꞈ awˬ k'oˍ te leh cawˬ ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh suhˆ cehˬ hk'oˆ kaꞈ le, suhˆ k'oˍ hk'aw kaꞈ k'awꞈ cawˬ heꞈ ve mehˍ. A lo, pehˇ chi kaꞈ chehˇ puiˉ a le, chehˇ puiˉ a. Pehˇ g'uiˬ teˇ kaw ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ gaˬ le, chi beuꞈ chi a, pehˇ g'uiˬ kaꞈ k'awꞈ pehˇ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ-o law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˇ htaˇ lehˬ, teˇ kaw ve 250 hawˉ lehˬ, chaw a g'a vuiˬ lehꞈ jaw le, chi beuꞈ k'oˆ pa htoˇ, pawˇ ve le. A lo, maˇ g'a mehˍ le, pawˇ ve chi beuꞈ lehˬ, pehˇ pehˇ g'uiˬ ca hawˇ ve kaꞈ teˇ kawˆ ve 200, 150 kaꞈ hawˇ chehˇ mawˬ le pehˇ g'uiˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Taˍ yoˬ teˇ pawˆ lehˬ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la leh awˬ, liꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ le awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ pawˍ tawˆ la taˍ ve aˉ naˬ aˉ gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ a yiˇ te leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ k'awˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi lehˬ, nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page สวท, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ, Facebook peuˬ aˉ k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ luˬ piˇ mehˍ, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ k'ai tuˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ pui teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la taˍ ve lehˬ, ขอโทษ mehˍ le. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ve yoˬ. Haw ve awˬ shaˉ lehˬ, 40 องศา taˍ leh 42 องศา hk'a gaˬ kaꞈ taˆ gaˬ ve law mehˍ. Hk'e te leh awˬ, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ le 15 nyi, awˬ ha pa April ha pa hk'a gaˬ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Haw jaˇ ve chaw, chiˆ jaˇ haw jaˇ ve chaw le, jaˇ jaˇ e tuˬ ve chaw kawˉ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ ceˇ mehˍ le, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ pfuhˍ daꞈ le. Mvuhˇ gu ve awˬ yanˇ k'o iˉ kaˆ kaꞈ haˍ ve mehˍ. Hk'e k'o iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ pehˇ yehˇ le, kawˉ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ haw jaˇ chiˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ law k'o le, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ hpaw e gaˇ ve le, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ hpaw e gaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o teˇ yanˇ heˍ leh le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ lehˬ tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ law mehˍ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te leh suhˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ i jaˇ law mehˍ. Maˇ awˬ ve hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ haw ve awˬ shaˉ 38 taˍ leh 42 องศา hk'a gaˬ taˆ ve tehꞈ k'oˆ leh le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ haw ve awˬ shaˉ htaꞈ nyi ve law k'o taˆ maˇ jaˇ law le. Haw jaˇ chiˆ jaˇ peu eˬ ve yoˬ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. A lo tcuhˬ yehˇ piˇ hk'awꞈ hk'aw k'aˉ ha la ve k'oˆ ma lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Haw jaˇ tsuhˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo naˉ le, aˬ miˍ tuˉ keu ve htaꞈ pa taw maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma le jeˬ mui do ehˉ ค่าฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ leuˉ k'ai maˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ chehˇ heꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui ca vaꞈ ciˉ maˍ e law k'o kaꞈ le, chaw yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e kuiˬ maˇ gaˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, ca pu a ri k'aw ta iˉ kaˆ g'awˬ leh le, aˬ miˍ hehˆ puiˉ hk'aw toꞈ chehˇ ve aꞈ, pfuhˍ pehˍ chehˇ ve yoˬ le. A lo kaˇ hkeuꞈ jaˇ, aˬ miˍ teˇ g'aˇ tuˉ keu k'o chaw chi ma ma le, kaˇ hkeuꞈ ve haw e haw, hui e hui, tsuhˇ e tsuhˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ tawˆ la heꞈ ve ceˇ k'oˆ ma 18 a hpeuˇ ceˇ le, aˬ miˍ toꞈ heꞈ ve. Hk'e k'o shu aꞈ kehˉ toꞈ maˇ jaˇ ve chaw ceˇ daˇ oˬ ceˇ k'oˆ ma, a hpeuˇ ceˇ daˇ awˬ 65 kaꞈ aˬ miˍ toꞈ tawˆ la ve ceˇ le. Ceˇ daˇ hpawˇ yoˬ mehˍ le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma leh jeˬ mui do ehˉ ค่าฝุ่น PM 2.5 kaꞈ leuˉ maˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o aˬ miˍ toꞈ tawˆ la maˇ jaˇ heꞈ ve kaꞈ le, ceˇ daˇ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, 65 kaꞈ hk'e aˬ miˍ toꞈ tawˆ la ve ceˇ mehˍ. A lo aˬ miˍ taˇ tuˉ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na le. Teˇ hpaˍ law k'o, tawˇ to mvuhˬ g'awˆ caˇ gaˇ ve, hehˆ puiˉ hk'aw mawˇ g'awˆ caˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, aˬ miˍ hk'aw tuˉ keu ve le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, taˇ tuˉ k'o lehˬ shu mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve kaꞈ hehnˇ jaˇ mehˍ. Meuˉ kaꞈ meuˉ htawnˍ hk'aw kaꞈ hpehꞈ keu ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ tuˉ keu ve lehˬ teˇ hkui tiˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ yuˬ maˇ peuˬ peuˬ k'ai la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ le นายอนุทิน ชาญวีรกูล awˬ moˍ naˉ, yaꞈ nyi kaꞈ รัฐสภา awˬ hk'aw lo le yawˇ hui kanˉ te k'ai tuˬ ve นโยบาย kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hto tcuh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh le, yaꞈ nyi awˬ yanˇ kaꞈ hk'a caweh yehˇ maˇ ve law mehˍ le. Yawˇ hui kaꞈ a ma te le k'oˆ k'o, kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn le teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hto maˍ ve teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o, chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ le g'aꞈ chaꞈ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve ฝ่ายค้าน awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ nyi taˍ leh sawˉ kaꞈ teˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le นายอนุทิน ชาญวีรกูล awˬ moˍ teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ gu a ve chaw ngaˇ hpawˇ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ haˆ taˍ k'ai tuˬ ve chaw, naˍ baꞈ teˇ haˆ taˍ k'ai tuˬ ve lehˬ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ awˉ lawˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o sa taˇ law daꞈ mehˍ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'oˆ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน maˇ k'oˆ le, maˇ heˆ leh kaꞈ โครงการคนละครึ่ง nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chi kaꞈ k'awꞈ cawˬ k'ai tuˬ heꞈ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Awˬ lawn k'o, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ kanˉ taˍ te a laˇ k'o, piˍ paˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ la kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le, yaꞈ nyi chaw naˍ manˇ nyiˇ baꞈ yawˇ yaꞈ la ve k'oˆ ma, laiˉ g'aˇ tuˉ k'o naˍ manˇ ca keu hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ le, naˍ manˇ maˇ keu law k'oˆ ma, teˇ yaꞈ law k'o daꞈ ve sa taˇ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve le. Sawˉ pawˍ law k'o, ประธานาธิบดี Donald Trump le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve leh Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ naˉ, bawˆ daꞈ ve nyiˇ suhˉ jehˇ a k'oˆ leh le, jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ hpawˇ leh teˇ hpawˇ jeˬ daꞈ hawˍ g'a ve law k'o, naˉ le bawˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ awˉ lawˉ jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ nyiˇ suhˉ jehˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Maˇ bawˆ daꞈ ve naˉ chi nyiˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ ve law k'o lehˬ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ bawˆ daꞈ ve lehˬ daꞈ jaˇ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ le, yaꞈ daꞈ diˇ daꞈ ve chi lehˬ, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ loꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo haˆ haˆ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh awˬ liˇ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ le. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o, yawˇ hui le nyiˇ mvuhˇmiˬ naˉ maˇ bawˆ daꞈ laˇ k'o, naˍ manˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ช่องแคบฮอร์มุซ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ naˍ manˇ g'awˬ laˬ chehˇ ve huiˉ sha hpawˇ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ tawˆ laˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve hk'a peu-eˬ hui sha hpawˇ lonˉ ngaˇ hkeh ceˇ. Ngaˇ hkeh ve awˬ hk'aw lo teˇ hkeh chi awˬ miˬ hkuiˇ g'aꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, pawehˇ g'aꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pawehˇ hkeh miˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ law k'o maˇ lawꞈ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ loꞈ la maˇ chehˇ ve law mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ tcuhˉ k'ehꞈ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te maˇ g'a leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ loꞈ la chehˇ ve ceˇ. Leh hk'e k'o, tcuhˉ k'ehꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ plastic kaˉ laꞈ poˆ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ k'ai la ve naˉ le, bawˆ daꞈ ve awˬ yanˇ chi kehˉ k'awꞈ maw laˇ k'o, awˬ lawn k'o, tcuhˉ k'ehꞈ te tuˬ ve plastic te tuˬ ve teˇ hpaˍ, tcuhˉ k'ehꞈ suhˍ teˇ hpaˍ chi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ loꞈ la ve maˇ ve ceˇ. Leh hk'e k'o laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve lehˬ le, bawˆ daꞈ ve jeˇ a laˇ k'o le, hui sha hpawˇ lonˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ naˍ maˇ g'awˬ laˬ ve chaw hkehˇ Hormuz teˇ taw hpawˇ k'ai tcuh laˇ k'o naˉ le, hpaˍ k'ai tcuh laˇ k'o laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ naˍ maˇ k'awꞈ cawˬ maˇ la ve yoˬ. Le maˇ heˆ k'o chi hk'e te hoˆ teꞈ leh awˬ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ ve maw a laˇ k'o lehˬ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ e ve yoˬ mehˍ. Le chi htaꞈ pa taw viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ uiˍ ve mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ naˉ le, haˆ haˆ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, tzuhˬ teˇ hpaˍ le, tzuhˬ naˉ le, yaˇ ehˉ leh tzuhˬ bvuhˇ a ve aꞈ, tzuhˬ maˇ g'a k'awꞈ hawˇ piˇ ceˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, a shaꞈ 20 hk'awꞈ hawˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ htaꞈ tzuhˬ maˇ g'a hawˇ ceˇ mehˍ. Tzuhˬ hawˇ piˇ ve law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ le. Yaˇ ehˉ aꞈ tzuhˬ taˇ hawˇ piˇ k'o tuˉ k'o na shaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ tzuhˬ bvuhˆ paˍ tzuhˬ maˇ g'a hawˇ piˇ k'oˆ ve law mehˍ. Shu tzuhˬ dawˬ leh tzuhˬ bvuhˆ a mawˬ leh le teˇ pawˆ tzuhˬ k'awꞈ hawˇ piˇ ve law k'o lehˬ, muiˉ tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย พรบ le แอลกอฮอล์ hpawˇ teh a ve hk'a suhˍ naˉ, ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ bvuhˆ a ve chaw aꞈ naˉ tzuhˬ hawˇ piˇ ve law k'o, le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Muiˉ kaꞈ muiˉ leh, htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ law k'o le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ law k'o a shaꞈ 20 hk'awꞈ hawˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tzuhˬ maˇ g'a hawˇ piˇ ceˇ le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 20 hk'awꞈ hawˇ ve aꞈ tzuhˬ hawˇ piˇ ve law k'o hkawˇ hpiˆ lehˬ le, htawnˍ hk'aw teˇ hk'awꞈ yuˬ haw leh muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ teˇ sehˉ baꞈ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh tzuhˬ hawˇ ve chaw kaꞈ le, tzuhˬ hawˇ tuˬ liꞈ maꞈ a hkawnˍ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ hawˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ. Tzuhˬ hawˇ ve kaꞈ, tzuhˬ hawˇ leh liꞈ maꞈ a hkawnˍ tzuhˬ hawˇ tuˬ ve maˇ cawˬ cawˬ leh hawˇ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ le muiˉ ve awˬ hpfuhˇ 5000 baꞈ muiˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ jaˇ ve awˬ yaˇ ehˉ a shaꞈ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 20 hk'awꞈ hawˇ ve leh tzuhˬ bvuhˆ a ve chaw htaꞈ tzuhˬ hawˇ piˇ ve law k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ พรบ le ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ hpawˇ bvuhꞈ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, htawnˍ hk'aw kaꞈ teˇ hk'awꞈ yuˬ haw leh muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ teˇ sehˉ baꞈ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'awꞈ te heˍ leh tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh le, nawˬ tzuhˬ hawˇ piˇ a ve chaw chi le tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh shu aꞈ ca te luˬ ca te seˆ ve law k'o le, nawˬ tzuhˬ hawˇ piˇ paˍ kaꞈ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ paˍ nawˬ geh awˬ tzuhˬ vuiˬ dawˬ leh shu mawˇ ca yaꞈ e ve law k'o, luˬ ve seˆ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ tzuhˬ hawˇ piˇ paˍ kaꞈ g'a ga hk'awꞈ shehˍ ve ceˇ mehˍ. Le g'a ga hk'awꞈ shehˍ ve ceˇ. Le chi htaꞈ pa taw tzuhˬ bvuhˆ paˍ tzuhˬ taˇ hawˇ piˇ k'oˆ ve chaw kaꞈ laˬ ve law mehˍ. Hk'e te a leh kaꞈ le, tzuhˬ hawˇ ve kaꞈ le, 11 naˍ riˍ taˍ leh shehˍ k'aw hkui oˇ paˇ awˬ le 24 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ lehˬ le tzuhˬ maˇ g'a hawˇ k'oˆ ve yoˬ le. Taˇ hkuiˇ 11 naˍ riˍ taˍ leh shehˍ k'aw hkui oˇ paˇ awˬ 24 naˍ riˍ hk'a gaˬ le, shehˍ k'aw hkui 12 naˍ riˍ k'oˆ naˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ law k'o le tzuhˬ hawˇ ve tzuhˬ piˇ ve pehˬ piˇ ve kaꞈ maˇ g'a te ceˇ. Le 11 naˍ riˍ taˍ leh 12 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tzuhˬ hawˇ ve law k'o lehˬ le, hkawˇ hpiˆ le 600 pa taˍ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ 10000 baꞈ hk'a gaˬ le, htawnˍ hk'aw kaꞈ 600 pa yuˬ haw leh hpfuhˇ kaꞈ 10000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Le chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh a ve hk'a suhˍ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Le hk'e k'o, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve lehˬ hkawˇ hpiˆ kaꞈ heh jaˇ mehˍ. Le taˇ te tehꞈ tehꞈ te, le taˇ te tehꞈ tehꞈ te mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ lehˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh guiˇ toˇ e ve law k'o kaꞈ le ใบขับขี่ a shaꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve, a shaꞈ peuˬ maˇ peuˬ ve leh le miˉ chaw taˇ poˆ guˇ piˇ hk'aw ใบขับขี่ yuˬ k'ai awˬ laˇ maˇ yuˬ k'ai heꞈ ve laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ mehˍ le. Taˇ nyuˇ kuˬ leh ใบขับขี่ nyi a k'oˆ leh nawˬ maˇ piˇ g'a ve law k'o kaꞈ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve law. A ma, a ma kaꞈ hpu teˇ k'oˆ ve k'oˆ ma le. A ma, a ma kaꞈ le hpu teˇ k'oˆ shawˍ a laˇ ve mehˍ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ le. Hpu cawˬ k'o, jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'o naˉ le hpu cawˬ k'o le, hk'e k'o awˬ hpu kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o shaꞈ teꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve le a loˬ chi teˇ hkui le app ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ oˇ ve chi kaꞈ hkiˉ tuˬ cawˬ jaˇ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A maˇ te le k'oˆ k'o le, hpu oˇ pawehˇ te leh สลิป awˬ pawˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hpu oˇ laˇ-oˬ k'oˆ a ve naˉ le, hk'e te leh สลิป kaꞈ maˍ laˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le hpu awˬ tehˬ tehˬ maˇ oˇ loꞈ e a ve สลิป awˬ pawˆ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le laiˉ kaꞈ g'a hpuˇ ve ceˇ mehˍ le. Naˍ maˇ keu aˉ leh le สลิป hpu baꞈ oˇ laˇ k'oˆ leh สลิป maˍ laˇ-oˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Maˍ laˇ leh le oˇ ธนาคาร hk'aw hpu ca k'awꞈ nyi ve chaw hpu maˇ loꞈ la la ve law ceˇ. Hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ naˉ shu hpu hiˍ caˇ gaˇ ve le ธนาคาร hpu baꞈ maˇ oˇ oˇ e ve สลิป teˇ hpaˍ le naˍ maˇ keu aˉ leh chi hk'e te ve htaꞈ pa taw, naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le naˍ maˇ keu ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ ve ceˇ. Yawˇ hui maˇ g'a caˇ caˇ e kaꞈ le chaw te tuˬ maˇ heˆ ve taˇ te le, chaw te tuˬ maˇ heˆ ve taˇ te mehˍ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ le. Shu g'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ shu caˇ kuiˬ teˇ taˇ nyi le, shu te kuiˬ hk'a dehꞈ nyi le, shu hk'aˬ hk'e te g'a caˇ ve le, shu g'a caˇ mawˬ leh shu htaꞈ hkawehˇ ve kaꞈ taˇ te le. Shu g'a caˇ ve mawˬ ve law k'o le nawˬ hui kaꞈ nyi leh shu hk'aˬ hk'e te leh g'a caˇ ve nyi leh nawˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ te caˇ le. Chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ bon yawˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nawˬ bon ngaˬ bon maˇ shuˍ daꞈ le. Nawˬ ve awˬ bon ngaˬ piˇ laˇ maˇ g'a, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a ve hk'a shuˍ le, chaw yaˇ lehˬ keunˍ daꞈ ve hk'a suhˍ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi ma hkawehˇ puiˉ ve, caˆ muiˬ puiˉ ve le, chi hk'e nyi ma cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ g'a mehˍ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˉ shu htaꞈ taˇ hkawehˇ le, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi le, shu te kuiˬ nyi k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le naˍ maˇ hk'awˇ vuiˬ hpoˆ paˍ htaꞈ le g'aꞈ chaꞈ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ law mehˍ le naˍ maˇ hk'awˇ vuiˬ hpoˆ a ve ceˇ k'oˆ ma naˍ maˇ pawˇ htaˇ vuiˬ hpoˆ leh hk'aˆ htaˇ k'o hawˇ ve te ve naˉ. Chi teˇ hkui lehˬ le chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ ve taˍ nyuꞈ le หน่วยงาน DSI awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˍ maˇ hk'awˇ vuiˬ hpoˆ mehˍ le. Maˇ maw maw law k'o yuˬ g'a k'ai tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o naˉ le naˍ maˇ chi ma ma vuiˬ hpoˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, naˍ maˇ vuiˬ hpoˆ tuˬ liꞈ maˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ k'o vuiˬ hpoˆ maˇ hpehꞈ le. Hkawˇ hpiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw maˇ te tuˬ maˇ te cawˇ k'o taˇ te k'oˆ gaˇ naˉ le, te kuiˬ te cawˇ ve ceh te mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ le a loˬ chi teˇ ceuˬ le mvuhˇ cha chiˇ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ a miˬ toꞈ ve maˇ heˆ law mehˍ le naˉ. รัฐ California le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ yoˬ le. รัฐ California chi neˇ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve teˇ viˇ hpehꞈ ve mehˍ. Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o, mawˇ teh hawˇ kuiˬ โกดัง teˇ kaˬ ceˇ k'oˆ ma a miˬ toꞈ ve ceˇ le. K'oˆ leh กระดาษทิชชู่ teˇ hpaˍ keu teh a ve โรงงาน lonˉ naˉ le a loˬ a miˬ toꞈ poꞈ ve, a miˬ poˆ toꞈ ve jaˇ law mehˍ. Awˬ lawn g'aꞈ chaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, โรงงาน chi awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ a miˬ hk'aw tuˉ keu aˉ laˇ law ceˇ k'oˆ ma a loˬ chi jaˇ le. G'aꞈ chaꞈ ve kaꞈ vaiˇ jaˇ le shu mvuhˇmiˬ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o g'aꞈ chaꞈ g'a htaˇ gaˬ k'o awˬ yanˇ cawˬ ehˉ maw ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, paw kaˍ paˍ le ปลาแซลมอน hawˇ paˍ a shaꞈ 52 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ le mawˇ hawˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo hpu teˇ ha g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu awˬ pawˆ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ. G'a caˇ g'a dawˬ ve haꞈ ve g'awˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le shu a hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ le hpu awˬ pawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ te tawˆ leh mawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ vuiˬ caˇ tuˬ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le te tuˬ maˇ heˆ taˇ te le. Hpu awˬ pawˆ tehꞈ suhˍ ve law k'o teˇ pawˆ tiˉ taˍ nyi haˆ taˍ e maˇ heˆ law k'o nawˬ hui shiˍ leh k'awꞈ caˉ yehˇ k'ai ve law k'o kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpu g'a ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ leuˉ leh 5100 ve awˬ k'uˉ lehˬ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Awˬ pawˆ awˬ kehˉ kaꞈ awˬ tehˬ ve a shuˍ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi ve le maˇ heˆ law k'o mawˇ tuˉ k'o shu vuiˬ k'ai-oˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le hpu awˬ pawˆ law k'o lehˬ mawˇ hawˇ a ve kaꞈ shu le oˇ hpu k'awꞈ htaw k'awꞈ piˇ a kaꞈ k'awꞈ shu te k'o caˉ htaꞈ caˉ le shu k'ai laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi tehꞈ k'oˆ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh mawˇ awˬ miˬ tcuhˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Malaysia miˬ tcuhˉ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma a ma mvuhˇmiˬ chaw 80 g'aˇ ceˇ hehˆ puiˉ hk'awꞈ yaꞈ k'aw juˇ loꞈ la leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ k'ai leh le, Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai te chehˇ law ceˇ k'oˆ ma. Yuˬ g'a ve ceˇ 80 g'aˇ ceˇ Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaw loꞈ e te ve naˉ le, Manˇ mvuhˇmiˬ chaw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw chaw yawˇ hui ตัวแทน na naˇ te leh naˉ le, Manˇ mvuhˇmiˬ chaw a chaw ca leh Malaysia mvuhˇmiˬ paˉ awˬ shoˍ k'ai ve law ceˇ. Chi teˇ pawˆ lehˬ yuˬ g'a ve yoˬ le. 80 g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, Manˇ mvuhˇmiˬ chaw hehˆ puiˉ hk'awꞈ hpoˆ chehˇ a laˇ ve ceˇ, Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaw loꞈ e tuˬ law a ve naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve a le hpu a laˬ hk'e 70,000 taˍ leh 150,000 hk'a gaˬ g'a keu ve ceˇ le, Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ loꞈ e g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le mawˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Malaysia miˬ tcuhˉ hpawˇ จังหวัดสงขลา teˇ taw hpawˇ hehˆ puiˉ hk'awꞈ le, Manˇ mvuhˇmiˬ chaw Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ e tuˬ leh, hk'aw loꞈ e tuˬ te leh hehˆ puiˉ hk'aw lo hpaw leh law chehˇ taˍ ve 80 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ le chi kaꞈ lo le. Ha k'aˉ jaˇ le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a k'o g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ leh, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo le kanˉ te caˇ e gaˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ ve hk'a shuˍ hk'a dehꞈ te k'ai le, hk'aw k'ai te k'ai le le kaꞈ, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ te yaꞈ meh tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ puiˉ haˉ meh teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma โทรศัพท์ te laˬ puiˉ jaˇ teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ te laˇ ve suhˆ baˬ kaꞈ maˇ poˬ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, ngaˬ tawˇ paoˇ chehˇ htaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo Facebook paˇ awˬ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve meh le. A bawˇ dehꞈ chehˇ ve le, awˬ viˉ paˍ lonˉ suh ve ceˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ sheh htaˇ paˉ laˇ ve laiˉ g'aˇ g'a kaˇ awˬ heˆ le. A lo, ngaˬ tawˇ yaw chehˇ a htaˇ, yaw a laˇ k'o โทรศัพท์ te keu laˇ k'o le, ngaˬ ve โทรศัพท์ suh laˇ k'o teˇ hkui maˇ g'a kaˇ awˬ mehˍ le, sa taˇ paoˇ chehˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o, awˬ lawn tawˇ shaˍ feu daꞈ tuˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ tawˇ maˇ paoˇ heꞈ htaˇ te keu laˇ mehˍ, tawˇ paoˇ chehˇ htaˇ te keu laˇ k'o le, nawˬ hui te laˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ tawˇ g'a le, chaw paoˇ paoˇ suhˆ baˬ maˇ heˆ te k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ le, nyi ma suꞈ shaꞈ jaˇ le, chi htaꞈ pa taw le, tawˇ paoˇ tuˬ tawˇ shaˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, awˬ bon te leh awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ a ciˉ te loꞈ la laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la tuˬ ve 14 nyi, awˬ ha pa, April ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กอล์ฟปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. 14 nyi le, awˬ ha pa April ha pa lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve yehˬ k'a awˬ nyi lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo พื้นที่เขตอุทยาน le, 133 kaꞈ awˬ ti awˬ hk'aw lo leh le สวนพฤกษศาสตร์ awˬ ti teˇ hpaˍ leh สวนรุกชาติ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ, 14 nyi awˬ ha pa April ha pa yehˬ k'a awˬ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca guˇ ve yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ceˇ, free ceˇ mehˍ le. Free ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yehˬ k'a awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, yehˬ k'a htaꞈ a yiˇ yuˬ leh, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ daꞈ leh, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh yehˬ k'a awˬ nyi awˬ hk'aw lo le, yehˬ k'a hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon le, a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, a lo yaꞈ puiˉ aˉ chi zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ ve suh la yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. A mehˍ a zuhꞈ mvuhˇ hk'a dehꞈ maˇ k'a laˇ k'oˆ ma, mvuhˇ hpeuꞈ shehˍ k'aw hkui paˇ htaˇ zuhꞈ g'a laˇ ve le. A lo teˇ haˉ haˉ k'o e, teˇ naꞈ kaꞈ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ ve teˇ haˉ haˉ k'o e, mvuhˇ hpeuꞈ k'o meuˇ a maˇ zuhꞈ mvuhˇ k'a le. A lo chaw yaˇ kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ le. Teˇ hkui teˇ yaꞈ hpehꞈ laˇ ve a naˉ hpehꞈ haˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, htoꞈ maˍ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh hk'a gaˬ maˇ chehˇ ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le a awˬ lawn peuˬ kaꞈ hto a laˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ maˇ k'ai heꞈ le, k'awꞈ caˉ leh sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ paˇ oˇ k'ai shaˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ chaw ponˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ le hk'e le lehˬ le, chaw guiˇ toˇ te toˇ ve teˇ hpaˍ tuˉ k'o lehˬ yawˇ e tuˬ hehˉ ceˇ mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ manˇ nyiˇ baꞈ yaꞈ la k'oˆ kaꞈ laiˉ baꞈ taˆ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le, nyiˇ baꞈ yaꞈ kaꞈ laiˉ baꞈ taˆ ve htaꞈ pa taw hk'aˆ heꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ hk'aˆ heꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh shu mvuhˇmiˬ k'awꞈ shawˍ tehˆ daꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw hkehˇ jaˇ ve k'oˆ ma le. Maˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le, Malaysia, Singapore mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ hk'aˆ ve mehˍ le. Yawˇ hui naˍ manˇ g'a vuiˬ keu chehˇ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, naˍ manˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ k'oˆ ve naˉ, naˍ manˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ le g'a ga shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ k'oˆ ve naˉ, naˍ manˇ chaw peu-eˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ le leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ceh law k'o kaꞈ naˍ manˇ maˇ lawꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˍ manˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a ga shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ laˆ ceˇ mehˍ. K'awꞈ puiˉ aˉ leh kaꞈ le shi hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ e law mehˍ. Naˍ manˇ ceh yaꞈ e ve maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi awˬ hk'aw lo le shi hpfuhˇ kaꞈ teˇ baꞈ ve aꞈ hkawꞈ ha k'awꞈ yaꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o shi caˆ te tawˆ leh hawˉ tawˆ e ve lehˬ le, shi caˆ te-oˬ ve naˉ le teˇ baꞈ ve aꞈ 72,700 baꞈ ceh tiˉ cawˬ law mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ k'o hiˉ meunˍ hpaˆ kaꞈ gaˬ-oˬ le, suh kaꞈ k'awꞈ yaꞈ la puiˉ jaˇ, taˆ puiˉ jaˇ ve hk'a shuˍ le k'awꞈ yaꞈ la ve, yaꞈ nyi kaꞈ le hkawꞈ ha baꞈ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi shi caˆ shi laꞈ peˍ hk'a dehꞈ te tawˆ ve law k'o teˇ baꞈ ve aꞈ 72,700 baꞈ ceˇ le. Shi hpfuhˇ kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve yoˬ mehˍ. Shi taˇ kaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi leh shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve naˉ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu 100 baꞈ maˇ g'a ve meh hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh le, a lo na loꞈ la ve le ngaˬ kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a ca leh g'a ca g'a veu laˇ-oˬ mehˍ. Chi teˇ ha pa maˇ taˆ e ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le hpu diˬ chi yehˇ tuˬ ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ heꞈ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui รัฐบาล le kanˉ te k'ai tuˬ ve 100 เปอร์เซ็นต์ a hkawnˍ maˇ g'a biˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ ve baˆ jehˇ uiˍ ve hpu diˬ teˇ hpaˍ law k'o, yehˇ k'ai tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ heꞈ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ ha pa maˇ g'a mi kaꞈ le, shawˉ teˇ ha pa awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o sa taˇ hk'a dehꞈ law na le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ 100 k'awꞈ htehꞈ a k'oˆ ve naˉ le, ponˬ laˇ htaˇ 300 g'a ve mawˇ pa caˇ ve, 100 k'awꞈ htehꞈ a laˇ k'o 100 pa ve 400 baꞈ hpu hk'e mawˇ pa caˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu daꞈ daꞈ ve kaꞈ laiˉ โครงการ law a heꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ sa taˇ na mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล นโยบาย kanˉ hk'a te a ve hk'a suhˍ โครงการธงเขียว k'oˆ ve le, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gu taˍ ve law mehˍ le. Miˬ hkuiˇ le, miˬ hkuiˇ teˇ kaˇ sawꞈ ve aꞈ 200 baꞈ yawˇ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ ngaˇ kaˇ sawꞈ hk'a gaˬ yawˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ kaˇ sawꞈ ve 200 200, ngaˇ kaˇ sawꞈ gaˬ k'o 1000 hpu yawˇ g'a-oˬ ve naˉ le. โครงการธงเขียว k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˍ manˇ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ 200 baꞈ yawˇ laˇ ve ceˇ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga yuˬ yawˇ laˇ ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ le, miˬguiˬ jiˆ nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve hku paw hpu kaꞈ le 200 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh le miˬ hkuiˇ ปุ๋ยอินทรีย์ k'oˆ ve naˉ, awˉ k'aꞈ nyuˇ hk'e aˉ hpaꞈ teˇ hpaˍ yuˬ leh miˬ hkuiˇ te taˍ ve ธรรมชาติ yuˬ leh te a ve teˇ hpaˍ vuiˬ yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ le hku paw 200 hpfuhˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ เกษตรกร le teˇ yehˬ k'a ve aꞈ naˉ 1400 baꞈ hpfuhˇ hk'e le โครงการธงเขียว awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ miˬ hkuiˇ hk'aˆ ve le naˍ manˇ taˆ laˇ ve hk'a shuˍ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ heuˆ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o g'a hpehꞈ ve chaw lehˬ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh maˇ ขึ้นทะ ทะเบียน sheˍ ve chaw law k'o kaꞈ haˆ g'a ca ขึ้นทะเบียน ve yoˬ. Hk'e k'o เกษตรกร le ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ chehˇ leh maˇ g'a ขึ้นทะเบียน sheˍ ve teˇ hpaˍ law k'o, hk'aˬ hk'e g'a ca ขึ้นทะเบียน tuˬ le k'oˆ k'o le, nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ niˇ jaˇ ve สำนักงานเกษตรอำเภอ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca ขึ้นทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน leh le nawˬ hui miˬguiˬ te caˇ chehˇ ve, miˬguiˬ te caˇ chehˇ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yuˬ k'ai ve yoˬ le. Yuˬ leh nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ paˇ awˬ ve สำนักงานเกษตรอำเภอ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ le, g'uˇ caˇ miˬ te a ve, gawˬ biˬ miˬ te a ve, teˇ g'uiˬ k'oˆ leh naˉ le, g'a ca ขึ้นทะเบียน ve yoˬ. Hk'e htaˇ leh g'a ve le. Maˇ heˆ leh kaꞈ nawˬ hui a hpuiˇ awˬ k'e ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, application นี่ e-book k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ piˍ law k'o le, nawˬ hui ขึ้นทะเบียน leh ข้อมูล teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve maˇ ca update teh taˍ ve law k'o, application Farmer k'oˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh nawˬ hui ve ข้อมูล awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve teˇ hpaˍ update teh hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o le, เกษตรกร awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh ขึ้นทะเบียน ve laiˉ hk'awꞈ gaˬ teˇ pawˆ kaꞈ le, aˬ ma aˬ ma ti chehˇ ve maˇ ca k'awꞈ hto e ve kaꞈ cawˬ ve le. Oˇ hk'e ve teˇ moˍ lehˬ le haˉ ca k'awꞈ gu paˍ e k'oˆ chehˇ ve naˉ, oˇ htaˇ sa maˇ miˬ te a ve yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ti mi k'awꞈ te caˇ oˬ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ nawˬ pa ve hk'a suhˍ le nawˬ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa ve law k'o kaꞈ, awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a ca k'awꞈ pa keu ve yoˬ le. Oˇ hk'e htaˇ leh g'a ve yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ te caˇ muiˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ ca ขึ้นทะเบียน le, เกษตรกร awˬ moˍ liꞈ k'uˉ nawˉ e hkuˇ mui g'a ve yoˬ. Le hk'e k'o oˇ ve g'a ve teˇ yanˇ htaˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui kaꞈ g'a hpehꞈ ve le. Nawˬ hui maˇ ขึ้นทะเบียน ve law k'o lehˬ le, shu g'a kaꞈ nawˬ hui maˇ g'a oˬ mehˍ le. Shu g'a kaꞈ nawˬ hui maˇ g'a oˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui le ปุ๋ย hpfuhˇ miˬ hkuiˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, miˬ hkuiˇ teˇ kaˇ sawꞈ ve 200 baꞈ yawˇ laˇ k'ai tuˬ ceˇ le. Yawˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaˇ sawꞈ ve 200 baꞈ le. Hk'e k'o teˇ yehˬ k'a ve ngaˇ kaˇ sawꞈ hk'a gaˬ k'o 1000 hk'a gaˬ naˉ le. Oˇ hk'e te heˍ leh kaꞈ, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ le, miˬguiˬ nyi haꞈ shaˉ hpfuhˇ miˬ hkuiˇ le, ปุ๋ยอินทรีย์ teˇ hpaˍ vuiˬ tuˬ awˬ pon hku paw kaꞈ teˇ yaꞈ ve 200 baꞈ k'o, teˇ g'aˇ ve teˇ yehˬ k'a ve a naˉ le 1600 baꞈ hpfuhˇ โครงการธงเขียว le รัฐบาล naˍ maˇ hk'aˆ miˬ hkuiˇ hk'aˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Facebook paˇ awˬ creator te puiˉ jaˇ le, awˬ ha htawnˍ keu ve le, hpu g'a caˇ tuˬ te ve kaꞈ cawˬ mawˬ le, laiˉ yaꞈ te puiˉ jaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, teˇ ha pa ve awˬ sehˉ awˬ sehˉ kaꞈ g'a caˇ paˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ le, creator te ve สื่อ social media awˬ hk'aw lo shu awˬ ha htawnˍ leh le, nawˬ Facebook hpawˇ keu leh le, yaꞈ taw tuˬ maˇ heˆ kaꞈ maˇ nyi sha tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'e te keu leh awˬ shehˍ hpaˇ taˍ laˇ k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Shu ve awˬ ha สื่อ social media awˬ hk'aw lo keu taˆ gaˇ ve law k'o, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ a hkawnˍ g'a lawˬ heꞈ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ a hkawnˍ lawˬ leh piˇ laˇ ve law k'o pa haˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ a hkawnˍ maˇ lawˬ lawˬ te shu mawˇ awˬ ha htawnˍ leh nawˬ Facebook hk'aw keu taˆ ve chi hk'e te ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ leh nyi ma maˇ sha leh taˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hpu teˇ hpaˍ g'a peuˬ la ve yoˬ. Suhˉ jiˬ kuiˬ saˉ naˉ kaꞈ g'a taˆ la ve yoˬ mehˍ. Chi lehˬ le, เข้าข่ายละเมิดสิทธิส่วนบุคคล k'oˆ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui สื่อ social media kaꞈ liꞈ geuꞈ puiˉ jaˇ le chi beuꞈ le, shu ve awˬ ha teˇ hpaˍ ca htawnˍ ca htawnˍ leh keu leh hpu g'a caˇ tuˬ teˇ hpaˍ te leh, shu awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma le nyi ma maˇ sha leh maˇ ha lehˬ leh, yawˇ awˬ to awˬ pon yaꞈ taw tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o shu taˍ laˇ k'o le hkawˇ hpiˆ g'a hkanˍ la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, shu ve awˬ ha teˇ hpaˍ สื่อ social media hpawˇ video maˇ k'oˆ awˬ ha htawnˍ ve teˇ hpaˍ hpehˇ tawˆ a dawˇ ve law k'o kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ geh a hkawnˍ g'a lawˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le, shu nehˉ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve nehˉ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a te luˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpu shi ca haˍ ve htaꞈ pa taw le, hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ teˇ hpaˍ peh jaˇ law mehˍ. mehˍ le. Heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ pehˇ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui yawˇ hui lehˬ Facebook paˆ awˬ kaꞈ hpeꞈ paˆ kaꞈ g'awˬ hpaw leh, awˬ tehˬ awˬ na k'ai gaˬ ve hk'e le, te leh le, review k'o naˉ le k'ai gaˬ ve chaw chi hk'e gaˬ ve ceˇ k'oˆ leh le, maˇ heˆ heˆ ve le, sa taˇ teˇ hpaˍ hpehˇ tawˆ leh hpu heˍ caˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hpu heˍ caˇ k'ai leh, awˬ leh meuˇ hpu g'a laˇ k'o a moˍ pehˉ te aˉ leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, jiˬ cha ve htaꞈ pa taw shu g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'e le g'a caˇ g'a dawˬ la piˇ tehꞈ dawˇ leh naˉ le, hpu keu leh k'ai ve te ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ shu hpu heˍ caˇ k'ai ve ceˇ. Shaˍ tiꞈ te ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ heˍ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaˇ lawˬ le, กรมการจัดหางาน hpawˇ ceˇ le, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve naˉ. Chi teˇ hkui le Facebook paˆ awˬ le hpeꞈ hpaw leh Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e ve hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve บริษัท le, จัดหางาน awˬ moˍ Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ seꞈ hpawˇ kanˉ te ve le, iˉ shiˍ shaˉ ve teˇ hpaˍ kanˉ te ve k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui awˬ lawn hk'a peu-eˬ te laˇ leh nawˬ Australia mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve law k'o, g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh บริษัท teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kuˬ mehˉ hk'aˇ suh hk'a cawˇ e te leh te a ve tehꞈ k'oˆ leh le, yonˍ g'aˇ law law awˬ tehˬ hk'e le Facebook hpawˇ hpeꞈ hpaw leh te caˇ chehˇ ve maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, บริษัท heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ le บริษัท awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ ve awˬ kehˉ teˇ hpaˍ naˉ le, heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ naˉ heˍ lehˬ heˍ caˇ k'ai piˇ ve le. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ law k'o, hpu shi kaꞈ shu ve naˉ le, g'a ve taˇ k'oˆ cawˬ ve kaꞈ k'awꞈ shu ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo บริษัท ตัวแทน geh awˬ te leh hpu keu leh k'ai ve chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o le, บริษัท awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi sheˍ le. Maˇ htiˇ maˇ cawˇ leh heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ le, hpu heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˇ e ve law k'o, neˇ hui hpu a hk'e le g'a shu la ve yoˬ le. Hpu k'oˆ ve caˇ haꞈ jaˇ le chi beuꞈ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o hpu caˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw le, heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ heˍ lehˬ heˍ caˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ laˬ ve, chi teˇ hkui Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e ve tehꞈ k'oˆ leh le, บริษัท ตัวแทน teˇ hpaˍ naˉ le, heˍ lehˬ heˍ caˇ ve maˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca te caˇ e k'o teˇ nyiˇ hk'awꞈ yuˇ hkanˍ leh te caˇ k'o le, jiˬ chaꞈ ve teˇ hpaˍ shehˍ g'a hpu teˇ diˬ g'a laˇ k'o k'awꞈ la dawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ a ve teˇ yanˇ leh hpehꞈ ve teˇ yanˇ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo le kanˉ ca te caˇ e dawˇ ve law k'o naˉ, hk'a dehꞈ g'aꞈ chehˇ nyi sheˍ le. บริษัท teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na ve บริษัท kaꞈ cawˬ leh heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ le hpu ceh heˍ caˇ ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o, zuhꞈ muiˉ juˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ muiˉ juˬ jaˇ le. A meh aˉ zuhꞈ maˇ daꞈ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hkawꞈ ha leh shehˆ chi g'aˇ taˆ la lawˬ le. Facebook paˇ awˬ kaꞈ, Facebook paˇ awˬ maˇ heˆ, YouTube paˇ awˬ le hkawꞈ ha leh shehˆ chi shehˆ g'aˇ taˆ la lawˬ. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ lawn k'o kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hinˉ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ luˬ ve le bawˆ sehˉ tuˬ naˉ le awˬ caˇ awˬ maˇ na, awˬ tcuhˉ awˬ maˇ na pehˇ ca leh le chi teˇ tcuhˉ chaw pehˇ ca hawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le pehˇ chiꞈ ve aꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ le oˉ k'oˍ mui oˉ k'oˍ viˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ maˇ na ve le teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ fuiˉ k'o, awˬ fuiˉ a naˍ hpehꞈ kaꞈ le chaw nyi ma shaˍ sehˉ piˇ a k'o le awˬ fuiˉ naˍ kaꞈ tcuhˉ hkehˇ awˬ lawn k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ k'oˆ laˇ mawˬ le vuiˬ yehˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ le. K'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le hkehˇ la ve awˬ maˇ shuˍ daꞈ taˍ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ law k'o naˆ tsuhˇ mehˍ le, suhˆ geuꞈ naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve peuˬ aˉ law k'o le oˉ k'oˍ mui oˉ k'oˍ na sha geh le, a ma k'oˆ le uˉ hpu hpeuˆ ve le chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le ยาดมสมุนไพร cawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ maˇ hpehꞈ-o le, comment kaꞈ maˇ g'aw laˇ-oˬ mehˍ, mehˆ ngaˇ maˇ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ le, shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ.